muhejeje gukoresha uruganda abantu twibaza ko bava mu masosiyete atandukanye mwari mufise intumbero yihe? Igikorwa kije cunganira ikindi cyabaye bwa mbere cyatanguye mu mezi aheze guhera mu kwezi kwa mbere aho Reta yashiraho itegeko rishasha rigenga itangwa ry'amasoko rya Leta. Kuva icyo gihe rero twaciye twiyungunganya kugira ngo abantu bakora muri Leta n'abandi bose baje mu masoko ya Leta bashobore kumenya amategeko agenga icyo gisata cy'amasoko ya Leta kubera yuko itegeko ryari rihindutse. Ubu rero ubaye umugwishuka wa gatatu twaje gukarihiza ubwenge kugira ngo bamenye ibi muri ayo mategeko mashasha agenga itangwa ry'amasoko. None mubona akarusho bashobora gukuramo arakahe abamuhejeje gukarihiriza ubwenge kumbure hari igishasha coba kije? Si igishasha gusa, iyi uruganda rwa rufise intumbero zibiri. Ego nivyo twari twifuza kugira ngo tubabwire mu ncamake ibishasha mu vyahindutse muri ayo mategeko agenga amasoko ya Leta tugereranyije n'itegeko ryahora ryari ryagizwe mu 2008, ariko twashe dufatiraho n'umwanya kugira ngo tubasigurire n'ukuntu amasoko ya Leta yotangwa neza turavye amakosa benshi muri bo bakunda gukora. Mugabo rero uvuze ati mbega hari byinshi biba byarahindutse kuko itegeko ryahahora ntiyayoroheye abantu kugira ngo barishire mu ngiro mu gutanga amasoko ya Leta. Ego ryari rikwije ibyangombwa mugabo harimo utunenge twahindutse, ariko turavye mu bice bikuru mu vyahindutse hariho korohereza cyane gose abantu bakora amasoko ya Leta kugira ngo bayakore borohewe mu bikorwa byabo bya misi yose atanzitiri nyinshi ziri, kuko ryahora ryarigoye kwishira mu ngiro mu bice byinshi. Icyo kintu rero twokita nkumbure mu gifaransa cyo bita la simplification des procédures. Ikindi cya kabiri umuntu yovuga cyahindutse kinini nikijanye no kugabanya umwanya muremure wahora wagenga itangwa ry'amasoko rya Leta. Ubu ivyo bihe baragabanyije cyane gose, kuko nkuko dukunda kubivuga amasoko ya Leta sico Leta ishagushika ku mufake, ce n'est pas une fin en soi. Mugabo amasoko ya Leta ni nk'inzira Leta yashize kugira ngo iterambere amahera ya Leta akoreshwe harondegwa iterambere, mugabo badasesagura kandi bagerageza kugira ngo ntagira abantu barenganywa. Ubu rero uravye n'ukuri ivyo bintu byose bagiye kubishira mu itegeko rishaka kugira ngo ryorohe kwishira mu ngiro iryo tegeko. Ikindi kintu umuntu yovuga nuko hariho n'ibintu bishasha twabishizemo nk'amasoko y'amakomune. Amakomune ntiharatanga amasoko bwego, ariko ubu aritangira amasoko bwego yo nyene, kandi bya murazi yuko iterambere rihera hasi. Mu gihe rero twoboha amategeko ajanye n'itangwa ry'amasoko uhereye ku masoko y'amakomune, iterambere ry'igihugu ryoteba cyane gose. Ubu rero baratandukanyije amasoko y'amakomune, amategeko yagenga n'amategeko agenga amasoko y'ibindi bihimba vya Leta. Nivyo mu ncamake umuntu yovuga bikomakomeye cyane, ariko hariho n'ibindi vyinshi umuntu atogaruka ko muri iki gice mugabo biriho vyinshi. Akanyuma mu masoko kubera haba harimo ibintu by'amafaranga, hara rimwe na rimwe harabonekamo tunenge, ugasanga kumbure harabo bashaka gutanga nk'iguturire. Hari ico muzohava mugikora ko muri uruganda ico kintu? Ega hano nicyo cyatuzanye ni kugira ngo
abantu batanga amasoko tubereke ico gutinya, kuko buye ikintu kitarashika ntibisigura ko kitazokwiya. Iyo umuntu ariko arakora akazi ka leta akora amakosa mugabo atarafatwa ntiyibaze ngo ntazokugira afatwa. Hajya rero yo cyo bita kuzitira bataronegwa. Aha kantu nyene kaje no kubakebura ko nababwiye nti hari kubereka ivyo amategeko mashasha avuga no kubereka amakosa bakora ibyo byose birimwo gusesagura cyangwa gutanga amasoko mu vyankunzi kugira ngo ntibagire ngo ntihazoshika igihe bashaka kubibona. Bibonetse aho rero amategeko ahana abakoze ayo makosa muri itegeko rishasha barayakoreko cyane gose kugira ngo vyorohe no guhana abakoze amakosa mu gutanga y'amasoko ya leta. Navyo barabihinyanyuye cyane kuruta mu itegeko ryahahora.